Wananchi wa Uganda, songeni, endesheni mapambano, tutekeleze jeshi lote, tujenge Uganda mpya. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'omukazi we Janet Kataha Museveni okuhika omu disiturikiti ya Kakumiro baahika nibaigura enguuto ya kiromita 93 erikugaita disiturikiti ya Kakumiro na Buhimba. Na bwanyima, Purezidenti Museveni yaiguraho ekyombeko kya ofiisi za NRM ekyombekirwe abanya NRM. Aha ku yaarugaho hoona yaatongoza okwombeka ekyombeko ky'okukorerwamu emirimo etari emwe n'emwe ekirimu nikyombekwa aha mbuga nkuru za disiturikiti ya Kakumiro. Oku yaarugayo arikuhikira aha kishaayi Kakeeka ahu emikoro yaaba eri kandi oku yaayakiirwe enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja, omuhwezi we Jessica Alupo n'abandi beebembezi na munonga ab'omu disiturikiti ya Kakumiro. Enshonga y'omukoro gw'eizooba yaaba neegira ngu ebyaraganisiibwe ebirimu okutunguura Uganda tibirikubaasa kuremwa kuhikiirira. Purezidenti Museveni yaabaasa kurambura emishororongo ey'abaisherukare. What NRM came with in the. Aha niho yaagaaniirira abantu aha rugyendo rwa NRM ahu baahikire Ntoroko bakaibayo embundu ishatu ezaabayambire kihango omu rutaro oru. Twahika Karuguuza, aho twasangaho aka police station, twihaho otubundu tushatu aho. Ogu naagira ngu bakatungayo okutiinisirizibwa nikwo kuhendera bahungiire omu disiturikiti ya Kiboga ahu baayesherekire nikwo kushoboorora ngu ekigyendererwa kyabo kihango kikaba kiri aha kurwanisa oburwaire bwa bangamba nyenka obwabaire buriho omu bwire obwo. That victory came about because of the NRM's four principles that we had distilled out of the chaotic politics and governance that had bedeviled Uganda for almost 556 years. Ogu naagira ngu abajungu bakaija n'amadiini gatyo gaareetaho okweyanga n'okushoroora ekyagyemesereize abanya-Uganda okwerwanaho bakabinga abajungu aba. Naagira ngu okurwanisa obwangamba nyenka n'okweyahuramu kihwereire kihango eihanga eri okutunga entunguuka n'okutunga eihe ririkubaasa kukuuma eihanga eri ritashabire buhwezi aheeru. When you hear that a country cannot defend itself, it needs the UN to come and defend it. Big shame. Purezidenti Museveni naagira ngu aha myaka 37 ei NRM yaaheza erikutegyeka eihanga eri, ritunguukire aha bicweka 48%, enshonga ahabw'enki Uganda yaagiire aha rukarara rw'amahanga agarimu gye ninga shi gyete middle income state. In 1962, when they had elections based on those sectarian grounds, nobody could get even 40% of the support in the country. That's why we win elections on the first round. We have never gone for a second round. Yaahamya ngu amaani nibaza kugata aha kwongyera omutindo gw'omwani, ebicoori n'amajuta ahu arikuteekateeka ngu Uganda neija kutungamu biliyoni 500. You need the GDP per capita of US dollars 1,039. This is now the second financial year we have been in that category. So we have already entered the middle income country, the one they have been talking about, but we need 3 years to officialize it. Yaarabura za District Service Commission ezirimu nizikozesa ofiisi zaabo okubyama aha baana b'abaishiki abakuba nibarondayo emirimo. Selling local government jobs. I have heard of girls being exploited sexually as bribes for jobs. Get evidence, please, devoted members of the public, and we expunge and roast those pigs. Wananchi wa Uganda, songeni, endesheni mapambano, tutekeleze jeshi lote, tujenge Uganda mpya.